Yedda deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ merra akken qqaren. Wagini d Ḥsen Ṭaleb, ameɣnas n tugdut akked tmaziɣt, yewwḍen leɛfu Rebbi ass n 31 maggu 2015 di Fransa, leɛmer-is 60 iseggasen. Yettwanḍel i taddart-is At Ɛebdelmumen mbeɛd taẓallit n wass n lǧemɛa ɣef lewhi n 2:30 n tmeddit. D yiwet n tegnit i d-ḥeḍren aṭas n yemdanen, iḥbiben, imdukal, isertiten, inaẓuren d wiyaḍ nniḍen, ɣef wakken abrid yezzi u yeṣɛeb akken ad yaweḍ yiwen ɣer wemkan, ɣer tama-agi-nni n At Ɛebdelmumen. D tagnit anda ɣef yewweḍ leɛfu Rebbi Ḥsen Ṭaleb yessaweḍ ad d-yesdukel ula d udmawen n tsertit i yemfaraqen. Isdukel-iten-id ɛla xaṭer Ḥsen Ṭaleb, akken ɣ-t-id-nnan mačči yiwen, mačči sin, yekkat akken ad d-yawi i wiyaḍ, ismeḥsis i umecṭuḥ, i umeqqran, i win yeɣran d wur neɣri. Ḥsen, d ṭaleb-inu nekki, tilmid-iw nekkini, tmeswitaf. Suluk-is tettmeyyiz ɣef yid irkelli. D aqcic, leɛmer-is ayen diri. Di lɛeb-is d yerfiqen-is, di tikli-is, di leqraya, ifaz. D amezwaru dayem di lqesm deg yella. Ifaz irkel. Kulci deg-s yelha, Ḥsen fell-as yeɛfu Rebbi. D lɛebd yettabaɛen lxedma, yettabaɛen leqraya, di ttrebga ikemmlen, ur t-ixuṣṣ yiqiḥ, fell-as yeɛfu Rebbi. D yiwen ass-agi, ad nini d liṭar di tmurt-nneɣ, ɛla xaṭer d win yessen azal n leqraya, yessen. Yettɣima yid-i, même arraw-iw sin imenza, iweṣṣef akk-nsen, d aqcic ibbaḥen, ḥemmlen-t akk. Yeɛni, lḥaǧa n leqraya, ẓriɣ, qqaren-d akk ayen d iɛedda, d lɛebd, yeɛni, ixedmen tiqa mliḥ i leqraya-s. Lḥemdullah, ixdem lwajeb-is. Lweqt yeɛjel, akka ddunit-agi ur tt-iqḍiɛ ḥedd. Ma teɣli-d twerqet netta yemmut, ad t-irḥem Rebbi, u nekni, ad t-ibarek Rebbi, lɛebd iẓewren iqefzen ɣef tmurt-is wala kulci. Neɣ tismi nella d imecṭaḥ, nekker-d akken, nettqadar wigad meqqren. Brin asmi newweḍ deg ṣṣbeḥ i Uzzu, iṣubban yeqqar dinna, xeddmeɣ din, wi yettqadar-aneɣ. Wigad ur neɣra yettqadar-iten, ad d-iffeɣ si lakul, ad iqqim akked-neɣ, ama txeddmeḍ deg chanti, ama txeddmeḍ di lqahwa, anga k-yehwa tiliḍ, ad k-yefk lqima am kečč am wigad yeqqaren. Yettqadar mliḥ. Wagi akk d l'importance tameqqrant yesɛa, yettqadar mliḥ lɛibad. Akken amecwar yakk n leqraya, Ḥsen d amezwaru kan, d amezwaru kan, akken segmi d-yekker, ama dagi, ama di lycée, ama dɣa di l'université, amek i teḍra, sinon, même, Lvista-is ma yesɛa-tt, ad s-t-yefk, i tt-id, ad k-tt-id-yefk. Ad t-irḥem Rebbi, ad yesɛu Rebbi fell-as. Tanemmirt-ik. Yabad am netta ur nettaf ara. Tura nesmuqul anwa yeɛni i izemren ad aɣ-issefhem akken d aɣ-issefhem umerḥum-agi n Ḥsen, ad t-irḥem Rebbi. Mass Saɛid Duman d yiwen uselmad asdawan i yessnen Ḥsen Ṭaleb u yeqdec yid-s di tesdawit n Mulud At Mɛemmer. Ad s-id-nsel. Tesleqt, seg wass 1983. Di tesdawit n Tizi Wezzu. La nxeddem akkenni, nesɣaray akkenni, di tesdawit n Tizi Wezzu. Deg tamezwarut. U tis snat, nettnaɣ ɣef tmaziɣt, ɣef tlelli, d yiwen umeɣnas ameqqran ula d netta, iwet aṭas, ɣef tidet, ɣef tmaziɣt, ɣef tugdut di tmurt n Lezzayer. D yiwen urgaz ixeddmen ur d-yesban ara iman-is. Akken qqaren s tefransist, c'était un homme très discret, ixeddem très efficace, ixeddem seg wul-is, akken qqaren, seg wul-is i ixeddem, ur d-yesban ara iman-is, ur iḥemmel ara ad d-yesban iman-is, netta ur iḥemmel ara akk dɣa kiki mikru-agi ur iḥemmel ara. Amikru, neɣ, anda i d-ur iḥemmel ara, ixeddem kan, xaṭer d win, meḥsub, ayen i k-nfan ixeddem, yumen yis, mačči d Malik, voilà. Acu ay d-nniɣ ɣef Ḥsen, fell-as yeɛfu Rebbi. Ad d-nesmekti kan, Ḥsen Ṭaleb ilul di 18 yennayer 1955, yufrar-d di leqraya, ladɣa asmi yesɛedda lbak deg useggas n 1975, d ayen i s-isemḥen akken ad iɣer deg yiwen uɣerbaz ɛlayen di tmurt n Kanada. Syin akkin yuɣal-d ad yexdem di tmurt d ajenyur di ṣṣeḥra, armi d aseggas n 83 anda yekcem d aselmad di tesdawit n Mulud At Mɛemmer. Dinna i yebda leqdic ɣef tugdut akked tmaziɣt, uqbel ad iruḥ ar Fransa deg useggas n 1996, armi yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 31 n maggu-agi iɛeddan, ad t-irḥem Rebbi. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. Il va être édité d'ici la fin de l'année. Ce sera un honneur si vous pouvez akk ad t-id-teɣrem, parce que c'est l'histoire-nneɣ, l'histoire collective. Dayen, c'est pour lui rendre hommage parce que yexdem fell-aneɣ. Saḥit. Agar kul qeddma belḥasana, ncallah. Amin. Atmaten, il faut pas oublier argaz-agi, d tigejdit talemmast i yeɣyin i la Kabylie. Mačči ḥaca i At Ɛebdi. Tura awufan, awufan, les comités de village n At Ɛebdelmumen irkelli, ilaq mkul seggas yawan-agi i as-nexdem l'hommage i Monsieur Ṭaleb Ḥsen, d argaz yifen irgazen. Ma uqbel.